Menurut lôn, Jakarta ataupun Jawa atau Indonesia, hana kong lé jih di seluruh Indonesia. Karena kan negara nyang geukheun negara nyan kan kekuatan jih kan bak finansial kan. Bak tingkat kemakmuran atau ikheun per kapita, per penduduk, citizen jih. Sementara kan Indonesia uroe nyoe, walaupun dipeugah-peugah, peukheun income per kapita, prestasi pendapatan negara jih 5 poin sekian persen, nyan hana. Nyan kan pembohongan yang dilakukan oleh Indonesia. Bukti jih kan angka produktif tidak bisa berproduksi, arti jih pengangguran luar biasa. Pabrik-pabrik ka habéh itôb dum, termasuk di Batam nyan. Pakon lôn peugah meunan, karena kan kekuatan Indonesia nyan kan bak finansial, di samping nyan kan deposit negara hana lé awak nyang ka defisit. Oleh nyan ka morat-marit lah, meunyoe basa geutanyoe di rumoh hana lé péng lah, hana lé cadangan, hana lé deposit, hana lé simpanan, hana lé sapeue na. Sementara general resources kan sumber daya alam nyang na di Indonesia nyan ka dikuasai oleh 2 persen ureuëng nyang ikheun uroe nyoe sembilan naga, nyang ikheun oligarki. Nyan undang-undang mantong ka jibloe. Jadi mamandum penyelenggara negara di Indonesia nyan uroe nyoe kan ka dikontrol lé oligarki kan. Jadi ka carut marut lah bahasa kasar jih. Jadi maka oleh Bank Dunia dilapor bahwa Indonesia nyoe salah saboh 60 nanggroe gagal. Arti gagal berarti kan ka ambruk, tetapi kan golom bubar, lagée rumoh ka tiri, hana pat éh lé, hana pat damagun lé, hana pat sapeue lé, baju ka ambruk. Ha, bukti jih uroe nyoe dipaksakan oleh pemerintah baru Prabowo uroe nyoe kan dicok péng APBN, dipeugét efisiensi kan, diirit-irit keunoe keudeh, bék lé rapat bak hotel, bék lé traveling, pi kan, perjalanan dinas, macam-macam lah. Sampai uroe nyoe di Jakarta kan, baroe jih kan mamandum hotel kan peunoh. Uroe nyoe hana lé hotel, karena hana ipeugét acara gap year lé pegawai-pegawai uroe nyoe kan. Jadi di Aceh mantong neukalon, tapi na cit bijéh-bijéh Aceh nyang menjilat ke pemerintah pusat Jakarta melalui dikoh péng APBA Aceh nyan, anggaran pendapatan belanja Aceh, ikheun APBD Aceh. Nyan kan rab 360 miliar untuk dibantu, padahai nyan kan ka ditegur lé Menteri Dalam Negeri bahwa hana peureulée jak jok lé péng Aceh kepada, apa kheun, lembaga vertikal. Karena di Aceh nyan kan nam boh lembaga vertikal. Ha, jadi seluruh Indonesia memang nam boh, tapi kan dipeungeut dengan berbagai propaganda seakan-akan nyan keputusan MoU, padahai kon, dak di Medan pih saban cit kan, contoh maksud. Ya, ke menteri apa kheun, meunyoe di daerah kheun Kanwil Departemen Hukum dan HAM. Oleh nyan Pangdam, oleh nyan Kapolda, oleh nyan Kejati, oleh nyan Departemen Agama. Pokok jih nam boh, termasuk fiskal, pajak lah, kantor pajak. Jadi peupasai DPR Aceh, bijéh Aceh, jak jok péng untuk rehab gedung awaknyan. Kan menjilat that, padahai kan ka ditegur nyan. Na paléh peue hana. Padahai icok péng nyan ijok keu aneuk yatim, diberdayakan ureuëng-ureuëng fakir miskin, macam-macam lah. Ha, jadi uroe nyoe kan deuh that lôn teukalon. Ilôn hana lôn yakin, lôn peucaya bahwa Indonesia nyan kong hana. Tapi hana peureulée taseubut-seubut Indonesia lé di Aceh nyan. Uroe nyoe nyang paléng-paléng peuet boh cuak, keulompok cuak di Aceh, bijéh Aceh. Sabab dari cuak Abu Dobréh jameun sampai detik nyoe Aceh nyan bak peuet boh keulompok. Meunyoe ka tapeugleh cuak nyan, hana pat imeudong lé, nyan masa jih induk seumang jih sipa-i nyan hana pat idong lé Aceh. Karena meunyoe uroe nyoe neukalon, pakon di Papua mantong berjalan peukheun prang. Karena na bijéh Papua nyang itam-itam, ôk keureuteng nyan mantong jeuet keu gubernur sipa-i, mantong jeuet keu bupati jih kan. Ha, bék salah uroe nyoe. Nyoe kan persoalan baru nyang harus tabuka uroe nyoe. Contoh neukalon. Kan hana keujadian sapeue lagée bukber baroesa, buka puasa bersama. Na safari Ramadan. Kan hana awak Jawa meusidroe nyan. Mandum awak Aceh. Ipeukong program Indonesia, ipeukong sipa-i, ipeukong nyoe, ipeukong jih. Termasuk neukalon. Trok ngon detik nyoe. Ibu-ibu, inong-inong penjabat sipa-i sarong jaroe gaki jih ka peugah bahasa Melayu, ka peukong PKK, ka na tim terpadu nyoe terpadu jih. Ha? Meumai sakét hana ideumé kalon, tapi untuk ipeujak program nyan luar biasa. Maka lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe, mungkin cara pan lôn kalon beda ngon ureuëng droe. Sabab ureuëng droe neukalon seakan-akan maka jimé budé, disuk uniform, sipa-i ka seakan-akan ka berkuasa that inan. Hana, meunyoe uroe nyoe ureuëng Aceh kompak, lagée lôn peugah sabe, lôn ulang-ulang. Dalam saboh keucamatan nyan 20 ribée peunduduek Aceh. Takheun takoh ka aneuk miet 5 ribée nyan, tinggai 15 kan? 15 ribée. Tajak cok buloh, tapasoe dah, tapasoe minyeuk, bék tajak teuk sipa-i nyang 30 droe nyan Koramil ngon Kapolsek. Teut buloh mandum nyan teuk sua, tadong mantong ka tajak teuk jih, tapeugah, "Hai, pajan kawoe gampông keuh, wak kamoe na peureulée wak kah." Itu bi. Hah, nyoe lakée meu'ah, peulom na komponen elemen bansa Aceh nyang uroe nyoe ateueh nan HUDA, ateueh nan MUNA nyang ipeugét lé awak PA KPA, MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh nyan. Nyan awaknyan awak peukong sipa-i nyan. Meunyoe HUDA cit nyan turunan dari Pusa baroe jih Abu Dubre. Kan peukheun Teungku Pancasila pertama kan Pusa nyang bergabung ngon Soekarno. Ol nyan MUNA, sedangkan MPU cit nyan awak peubloe ulama nyan, mitra usaha koalisi sipa-i nyan. Nyang peubloe-peubloe janggot, peubloe nyan. Galom nyang utak bansa Aceh di akademisi. Awak-awak universiti nyan. Dosen-dosen, profesor, doktor. Kan hana jiteupeue Aceh Merdeka awak nyan. Nyang jiteupeue Indonesia, merasa bangga lom nyoe 17 Agustus, zikir bersama, acara. Jadi, ci neukalon uroe nyoe. Toh nyang geukheun peuet boh keulompok uroe nyoe nyang peukong Indonesia. Phon secara struktural dan fungsional, nyoe lôn ulang lom, padahai ka padum-padum goe sabe lôn ulang-ulang. Ka meuthon-thon lôn ulang. Peugawée jih mulai dari gubunur sampai keu syik. Ol nyan akademisi, ol nyan Teungku Pancasila. Nyang teridentifikasi awaknyan na dayah 382 boh dayah. Na tipe A, tipe B sampai tipe F. Na habéh péng ka selama menyerah di Helsinki 6,5 triliun keu dayah. Maka wajar that teungku-teungku Pancasila nyan ka kaya raya. Ék moto mewah, jaroe icôm lé ureuëng, watée jak meuanggôk-anggôk, sang seakan-akan watée itoe ék ka iteubiet méuh keudeh. Padahai itoe ék paih tarék lé manok. Hah? Keumunafikan merajalela di Aceh. Jadi nyoe kon bahan barô beuneuteupeu, nyoe ka lheueh keujadian jameun Abu Dobre. Sampai detik nyoe. Dan hana pernyataan ulama nyang kecam TNI, kecam sipa-i. Hana. Dan teungku-teungku Pancasila gohlom pernah dikecam. Dan setiap 13 goe ka muktamar nyang ipeugét lé HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Na neukalon inan harus diadili pelanggaran HAM di Aceh, pengkhianat kemanusiaan dan pengkhianat perang di Aceh. Hana, Teungku. Na inan peuteupat jakeuet ho tabi, pitra ho tajok, ureuëng inong nyang panyang ôk peukiban, ureuëng inong nyang meuhé pakiban. Nyang peuteupat kiban peudong nanggroe Islam hana lé. Nyang kelompok nyang pertama. Kelompok nyang kedua, ha? Sipa-i keudroe. Pensiunan, arti jih ureuëng-ureuëng Aceh nyang jeuet keu teuntra dan ka pensiun TNI, polisi. Nyan takoh takue wan teuta Indonesia. Sampai kiamat donya jih. Sabab pakon ka tiep uroe pajoh bu inan, ka tiep uroe ka meulabu darah ngon awaknyan. Dan ditempoh bansa Aceh. Nampak? Kelompok nyang keulhèe politikus. Toh, awak partai lokal uroe nyoe, baru jih hana partai lokal, na partai nasional kan, bijéh Aceh jih kan. Neukalon uroe nyoe, saboh gampông nyan, rab 2/3 masyarakat terlibat dengan underbro organisasi peukeuh politik Indonesia. Phon ilèe 28 boh partai. Ka 28 droe meunyoe ketua. Meunyoe lhèe, karena fungsi partai nyan lhèe droe sagai. Ketua, bendahara, dan sekretaris. Dalam gampông nyan pasti na perwakilan partai nasional kan, lagèe pemilu baroesa. Nyoe lakèe ma. Bèk lé, Teungku ho nyoe mantong na watèe lôn? Mantong, lanjut. Oke. Jadi, nyan partai nasional, sedangkan partai lokal, na nam boh. Nam kali lhèe ka 18 droe. Nyan lam gampông nyan. Gohlom peurangkat gampông na 12 droe. Man sedangkan masyarakat nyan kan terpecah pengikut para partai. Gohlom LSM, gohlom KNPI, gohlom nyoe, gohlom jéh. Habéh ka dikuasai kan? Soe peugah Jawa jak lam, jak peuduek budé lam dayah? Soe peugah Jawa jak peuduek budé lam rumoh sikula atau di universitas? Hana kan? Hana, Teungku. Hana ipeuduek budé lam meuseujid, hana ipeuduek budé lam meunasah. Tapi ureuëng Aceh hana geupeugah lé teuntang hak keumeurdekaan droe. Hana geupeugah, hana geujak reupah nanggroe gob. Hana geujak peugah Medan ata bansa Aceh, hana geujak peugah Jawa ata bansa Aceh. Tapi uroe nyoe, beudôh geutanyoe tapeugah Jawa nyang berkuasa, hana, Teungku, hana. Jawa nyan pih meutem paneng di uroe nyoe, sampai ikirém pukoe beukah u luwa nanggroe, dipap lé Arab, iteubiet aneuk-aneuk awaknyan teuhina i nanggroe gob. Peu keu i Malaya TKW, peu keu di Arab ideh, peu keu di Hong Kong ideh. Malah meunyoe di Hong Kong ideh, "Kerja di mana, Dik?" "BCA, Bang." "Hah, masa pegawai BCA?" "Babu Cina asli," arti jih. BCA di Hong Kong, babu Cina asli. Hah? Kon babu biasa, babu Cina asli. BCA, pegawai BCA, arti jih di rumoh ideh. Kan ka dipulok-ulok ureueng nyan kan. Pakon teuhina paspor Indonesia watèe jak luwa nanggroe? Nyan ka lheueh tabahai cit kan. Pakon paspor Malaysia, bèk tapeugah paspor Eropa lé. Paspor Malaysia, paspor Singapura, paspor Brunei, seluruh dunia jih ijak. Hana soe tanyong. Hana peureulèe ya peudeuh péng tanyoe keudeh. Awak Jawa keudroe ijak ateueh nan paspor Indonesia, ijak u Malaya paih peudeuh péng tanyoe. Itanyong ngon ban buet. Ijak u Singapura peulom. Bèk lé peugah jak u Eropa, harôh na rekening koran lé. Meu 200 juta mah ibi tamong. Nyang jijak keudeh cit diplomat, awak jak sikula kan. Jadi poin jih, Indonesia hana lé seubeutôi jih. Tinggai bak teuntra batuk nyang lhèe droe teuh, ipiôh-piôh ureueng, karena ureueng Aceh ka ihrah utak keuh. Peungaroh ureueng paleng rayeuk nan teupeue, lakèe ma. Lôn kon anti Teungku Warisatul Anbiya. Teungku Pancasila lôn anti that. Pakon lôn peugah meunan? Karena hana geupeupèe lé, nyoe kheun bahasa Aceh, hana ipeupèe lé jih peukara hak bansa Aceh nyan. Sabab ka mangat ka leumak inan. Ka. Karena nyang paleng masalah uroe nyoe, Teungku Pancasila nyan dipeungaroh fanatik buta, ureueng-ureueng fanatik buta, ureueng umum, masyarakat umum di Aceh. Karena bèk ilèe tingkat masyarakat umum, na awak GAM mantong hanjeuet peugah keu Teungku ipeugah. Nyan awak GAM. Hai awak-awak teuntra nyang menyerah nyang koh budi. Kan hanjeuet peugah-peugah. Ikira bang ka tapeugah lagèe nyan, cikok babah teuh, seakan-akan kunci syurga bak jaroe Teungku Pancasila nyan. Meunan cit bak awak kampus, bèk kheun-kheun nyan, ureueng jak sikula, intelektual, profesor, doktor. Padahai utai ekstrasi Jawa lé ulèe. Lhèe goe rugoe. Ipeubloe harta, ipeubloe lumoe, ipeubloe nyoe, ipeubloe jih. Ijak sikula, cita-cita beujeuet keu lamiet gob. Oh, na cara seumike. Ureueng jameun hana ada nyan. Nyan prang baroesa, meukapten sidroe hana itimbak lé awak nyang ka menyerah nyan. Nyoe lakèe ma. Tapi uroe nyoe jenderal ka itimbak lé pat lé awak Papua. Jameun ureueng Aceh peuet droe jenderal geutimbak. Hah? Peuet droe jenderal geutimbak lé ureueng geutanyoe. Di geutanyoe, Panglima Tertinggi Abdullah Syafi'i cukup malèe teuh. Bak jaroe si Jawa abéh umu. Ishak Daud, putra-putra terbaik pejuang fisabilillah Aceh. Bak jaroe Jawa nyan dipeuhabéh. Toh peuhabéh nyan? Bèk tabuka inoe. Karena na siasat yang dikerjasama oleh para pengkhianat di Aceh. Icagée nyan awak Matang. Watèe prang hana habéh umu. Lheueh damé habéh umu. Buet soe nyan? Ureueng nyan kalon teuntra merajalela tamong lom u Aceh. Karena buet soe nyan? Karena hana dihadang lé pengkhianat nyan. Nyoe na ureueng ipeugah tapeugah pengkhianat, tapeugah-peugah nyoe kon peugah salah, Teungku. Nyoe pembuktian geukheun. Meunyoe hana seunang neudeungoe watèe lôn peugah, bah peutak. Bèk eunteuk ya peugah diskusi ngon geutanyoe. Nyoe bèk lé peugah-peugah salah. Meunyoe bèk peugah salah, jak bak pesantren Teungku Pancasila. Hana toh peugah salah kan. Teutap Jawa nyan leumboi sa, imé haji geuh. Jeuet keu panitia haji, hana payah bayeue. Isuleueng bulu kat lé sipa-i, ipeugah ulama karismatik. Nyang jeulaih ulama reumatik, sakét utak geuh. Gadôh wibawa bansa Aceh ka jeuet meurasa bangga jeuet keu lamiet Jawa. Poin jih uroe nyoe, nyan nyang keulompok nyang keudua lôn peugah. Keulompok nyang keulhèe. Keulompok nyang keupeuet milisi. Milisi nyan na awak Aceh. Lam TikTok cukup jai milisi. Jadi peuet boh keulompok cuak uroe nyoe nyang peukong Indonesia di Aceh. Jawa hana peukong Aceh. Nampak? Transmigrasi jak keunan, itu biet i kalau ureueng Aceh. Sabab pakon jih meurasa bangga dan beuhe awak transmigrasi, peu kheueh transmigrasi cok girik rata teumpat di Aceh. Nan teupeue pakon? Karena na phon lé na teuntra polisi jaga jih. Lheueh dicok tanoh geutanyoe, dipeugöt rumoh jih, dibi listrik, dibi jatah udeb, dilindungi lom lé instansi negara. Dan dipeusaneut lom, dihoreumat lé teungku-teungku bunoe, lé akademisi bunoe, lé keulompok-keulompok parlok parnai bunoe. Jadi bèk neuharab bahwa uroe nyoe meunyo hana tapeugleh peuet boh keulompok cuma nyan, bèk neuharab Aceh nyang merdeka. Lakèe ma. Nyoe ka cukup trang lôn peugah. Neukalon di keucamatan uroe nyoe. Neukalon di meuseujid keucamatan uroe nyoe. Ci bèk neupeukaru, neukalon lheueh neuseumbayang. Na teungku khatib nyang bai treun meu-uem ngon Koramil. Di meu-uem ngon awak koh takue bansa Aceh. Ngon awak rampok bumoe Aceh. Na jeulaih. Meunyoe kon disè ku. Dan bahasa pih kon lé bahasa Aceh asli peugah haba di, peu keuh dimè khutbah, peu keuh dimè dakwah, keucuali jeuet tabileueng sidroe-droe. Kon mandum nyoe tapeugah. Tapi mayoritas jih uroe nyoe ureueng Aceh nyang ka gadek geuh. Ha, ka pingsan geuh deungon gerakan pembodohan yang dilakukan lé Soekarno melalui cuco-cuco jih uroe nyoe. Nyang cuco Soekarno di Aceh. Nampak. Jadi pakon kana penerus-penerus Teungku Pancasila dari Pusat Budoe Breh nyang tapeugah bunoe awai. Uroe nyoe kana di Aceh nyan Huda, Muna, meunyoe MPU nyan syik. Nyan antek penjajah langsung jibi gaji. Meunyoe awak Huda hana ibi gaji, tapi diluluskan proposal, dibi dayah, dibi fasilitas. Ibi nyoe, ibi jih. Maka program sipa-i uroe nyoe, lheueh dipeutamong teuntra, didukung lé jaroe gaki jih, dan dipeuramé pesantren. Hana peureulèe jak muprang di Aceh nyan. Hana muprang lé, peulom GAM Pancasila uroe nyoe. Ha? Ka layoh nyang meudong. Darah ro, nyawöng meulayang, aneuk yatim, janda prang, hana urusan jih. Nyang urusan peundakue saja ngon peumpruet, karena ureueng ka jeuet binatang. Maka lôn peugah, baru jih mie. Ureueng nyang mie ka jeuet keu tikoh. Mie uroe nyoe di Aceh, ka jeuet keu tikoh. Barokon mie nyan dipicrok tikoh. Namphom, lôn boh mama. Jak awak nyan tikoh. Uroe nyoe na mie-mie baru jih nyang picrok tikoh, uroe nyoe jih-jih ka jeuet keu tikoh. Nampak? Jadi poin jih, ilôn yakin dan percaya bahwa Aceh nyan selesai apabila kesadaran peuet boh kelompok nyoe jeuet tapeusadar, peu kheueh deungon cara gét-gét atau deungon cara nyang hana gét. Lakèe meu'ah, nyoe cukup trang ka lôn peutrang. Sabab na ureueng pih hana seunang watèe tapeugah lagèe nyoe, karena jih ka mangat inan. Hah? Ci uroe nyoe. Nyoe lôn peugah peugawée karir beuh, lakèe meu'ah. Dari peugawée biasa jih dijak sikula IPDN ikheun, Institut Pendidikan apa, Pemerintahan Dalam Negeri, IPDN kan? Baru jih APDN, Akademi. Nyan jih karir jih dari lurah sampai jeuet keu sekda. Peu keu sekda di provinsi, peu keu sekda di tingkat dua. Nyan aneuk nang di, aneuk peurumoh jih, dak takoh takue jih teutap Indonesia. Neucai lôn han pati. Mamandum peunjabat karir di Aceh, bijéh Aceh cukup paléh-paléh. Nyan meubahasa Aceh hana ipeugah lé. Neukalon rata kantor nyoe. Hana lé cerita bahasa Aceh. Hak peue lom tak cerita Aceh Merdeka nyan. Dak jeuet cit tuba teuh. Meunyo han jeuet ipoh. Ngon langsong ipeuduek geulawa teuh. I dipeusuna. Diculok tubèe jih laju. Hana patéh neucai lôn. Nyang tahadapi uroe nyoe nyang keucuak peuet boh keulompok cuak nyan uroe nyoe ipeulara lé Indonesia. Indonesia hana peureulèe jak keudeh, persis lagèe Exxon Mobil. Na tom neudeungoe Presiden Amerika ijak u Aceh, keucuali watèe jameun tsunami ijak Clinton. Tapi gohlom pernah presiden-presiden sebelum jih ijak keunan. Tapi Exxon Mobil nyan ata Amerika. Texo ata Amerika. Tapi soh bumoe Aceh icok 47 thon. Ipuplueng keudeh u Houston, u Texas keudeh, bak teumpat gampông geuduek Teungku Fajri. Nampak? Hah? Jawa BO sagai ibi. Nyang keu kaméng-kaméng nyang jaga nyan na. Asèe-asèe jaga krueng nyan keuh. 5% gai cok. 90% ho Houston ipuplueng. Uroe nyoe bumoe Lhokseumawe nyang ka soh. Ka kosong kan. Data preh nyan tenggelam. Nyang galom limbah nyan, pencemaran nyan hôi mé. Nyan akan menjadi bom waktu nyan. Nyoe ka lôn ulang-ulang bak ureueng droe. Maka singoh meunyoe merdeka Aceh payah tapeutupat ngon Amerika lé. Ho kamé limbah nyan ka. Bèk sampai maté bansa Aceh 5 juta meunyoe beureutoh limbah nyang ka kasom nyan di Lhokseumawe. Na teupeue ureueng droe nyoe. Nyan bak bijèh-bijèh lamiet Jawa nyang hana ipeutupat ada nyan. Sabab jih bagian daripada peugasien bansa Aceh dan poh bansa Aceh. Cukup jeulaih kan? Jadi lôn hana, lôn kira nyang Jawa sungkup nyan lôn kira ata nyan. Sabab lôn kalon di Belanda watèe jak, lalu bu ju isak jaroe lé awak bulek ka seungab ju, nyang inong-inong. Nyang agak-agak, nyang agak buang nyan, tearing up ikheun bahasa Belanda. Hana yum. Pat. Sabab jih kon the man of the fighter man ikheun. Kon bangsa peujuang, kon bangsa peujuang awaknyan. Ha? Nyan kon hadiah kan, RIS ibi lé Belanda. Jenderal Van Mook ibi RIS, Republik Indonesia Serikat. Hana muprang awaknyan. Keumpat, nyang muprang 63 thon sigoe nyan. 69 thon prang di Aceh nyan, ureuëng Aceh ngon Belanda. Nampak? Jadi poin jih uroe nyoe, meunyoe mantong ureuëng Aceh peujuang, jak jikupi saboh meja ngon cuak-cuak ureuëng nyang lôn peuet boh lôn maksud bunoe, nyan bèk na harab. Maka uroe nyoe berkesempatan geutanyoe. Ya, ateueh nan munafék bèk lé peucaya. Karena tanyoe tahadapi munafék-munafék nyang meuija kruk. Peukheun syaitan-syaitan nyang berjubah, syaitan-syaitan nyang meujanggut, dan syaitan-syaitan nyang sôk bajèe jai. Nyan keuh bangsa nyang poh bangsa Aceh. Kon awak luwa, karena ibi izin lé awaknyan. Termasuk ipeubloe bumoe Aceh uroe nyoe. Dibi rekomendasi lé bupati, dibi rekomendasi lé gubernur, dibi izin eksplorasi, ibi izin exploitation. Nampak meunan ilèe? Jeuet tadiskusi, insya Allah. Ha, hana akan kekal saboh bangsa nyan ketika jih biadab dan hana tunduk dan patuh di bawah hukum Allah. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kebiadaban di Aceh nyan.